if somebody eat off mi donuts and just leave di empty box so? See mi a seh, dem quash di case. When dem let di man free, wah dem a wait pon? Just mek di man go a him yard and done, no? Everybody, hush up. Which one a unu eat off mi donuts? Peaches, mi nuh tell yuh seh nuh bring no food argue to mi. Mi nuh eat, mi nuh consume yuh food, so, cho, lef mi alone, man. Cho, nuh bother mi. Alright, babes, yuh nuh fi gwaan so. Mikey, a nuh yuh? Nah, Peaches, right now mi a work out, so mi nah eat dem something deh. Plus, yuh know seh mi nah eat off yuh food. Mi nuh stay so. Germs, a yuh? Mi eat yuh donuts? Yuh know seh mi allergic. Mi could never, Peaches. So wah dat white stuff pon yuh face? A wah? A tone mi a tone. A what's up wid all di question? Mi seh mi never nyam it. Mi go a mi yard, mi cyaan bother wid dis. A look like mi a lie to yuh? Mi tell yuh seh mi nah lie. Yo, wah him seh so? A wah? Mi never eat none. Why everybody a look pon mi so?